Maya pa oras labot Kapampangan. Iting kaya katamong kadinalan 85 pamanyubok. Ne? Umpisan ko na mumunan dili kaluluwa. Yung kaluluwa tagyang Tagalog wari. Ano yung mas manayon na kayong Kapampangan. Kadua, mababa. Yung mababa, tegalugan nyo. Yung mas manayon ng Kapampangan, dapat balutahin din Yung katlo, kasabwat. Yung kasabwat tegalugan niya. At yung mas manayon na katulid kayong Kapampangan yung kasabwat. Kapat, mura. Yung mura, tegalugan niya naman. Ay mura yung pang kapaya, may papulan na ano. Kalima, pagtulungan. Yung pagtulungan tegalugan niya. At yung mas manayon na katulid kayong Kapampangan. Yung kanam, kasunod. Yung kasunod tegalugan niya naman. Balo yung mas manayon na kayong Kapampangan. Yung kapito, pakawalan. Yung pakawalan, tegalugan niya. Muna yung pakawalan niya, anak ano. Asawanan mo na anak ano. Yung kawalo, sabog. Sabog mo yung pali kayong marangle, anak ano. Yung sabog, tegalugan niya naman. At yung mas manayon na katulid kayong Kapampangan yan. Dito na mo. Basta kanayo rin kayo kayong pakibat kayong comment section alam mamurayit, alam ipangopya sige, din kaya katamong anak, din kaya katamong apo, kaya tala pa nagalugan Kapampangan tala. At pat siyempre pat siya Kapampangan tamo, di pa nga Kapampangan tamo ita na mo, salamat Luid tamo nga.